Radio ni Radio BlackFM 94.9. Ndiyo nukugira ndabaye intahe y'umukunzi wa Radio BlackFM, umunwa nuwanje ariko amajambo na ya Maria. Ndi Maria nkaba mva mu ntara ya Ngozi, jewe Maria. Ndi umuvyeyi w'abana 10 nkaba mfise abuzukuru n'abuzukuruza. Ariko kuva nabaho nari mfise ikibazo cyuko ntumva abantu babibujumbura. Ni kuvuga nta mwana wanje nigeze nifuza yuko yotwara umwigeme yo bavuka mu gisagara ca Bujumbura. Ariko nagize gutya nsanga umwana wanje yakundanye n'umukobwa w'Ibujumbura. Uwo mwana wanje niwe naziga ko uburaro n'uburamuko kuko yari umuhererezi wanje. Muri abo bana 10 ni wowe nyene nifise w'umuhungu. Ni kuvuga niwe nari nizeye ko yuko vyose bizova kuri we. Niwe navuga yuko azonzanira umukazana amfasha kurima. Niwe navuga yuko azonzanira umukazana amfasha kuvoma. Nabiraba nkabona yuko niyazana umwigeme w'Ibujumbura. Bamwe barera amaboko, bamwe ataco baha amaboko, bamwe bataco baha intoki, nzoba ngowe. Naragerageje uburyo bwose fata ibintu mu minwe. Naragerageje uburyo bwose ngira uwo musore, ngira uwo muhungu wanje ntinyabona rekana n'uwo mukobwa. Mbega wozana abana b'Ibujumbura ngo amarire iki? Wozana uwo mwana w'Ibujumbura ngo ndamukoze iki? Wozana uwo mwana w'Ibujumbura ngo afashe gusenya? Oya, ekada. Ta utamena. Maze uwo musore yaranyihweje arambwira ati mama, jewe Claude ujya mukobwa ntawe ndeka. Namusanze mu butwari ndamusanga mu butore. Nasanze yuko ari we yombera mama w'abana. Kuko ataco nashaka kuvuga kibabaza umuhungu wanje, naranumye, narahoze. Ariko suko naye ndabinezererewe. Haheze iminsi numvise ngo bateguye ubugeni. Ego koko iwabo n'umukobwa bari bifise. Ariko je sinari nkeneye byo bafise. Nari nkeneye umfasha gusenya. Nari nkeneye umfasha kuvoma, nari nkeneye umfasha udukorwa two mu rugo. Ariko nkabanzi yuko abana b'Ibujumbura ari bandera amaboko. Naravyihweje ndaba umukenyuro nokora mbona birananiye. Maze nza guhamagara umuhungu wanje ndamubwira nti mwananje ndagushigikiye. Ivyo ukora vyose ndi nyuma yawe, ariko ku mutima siho vyari bivuye. Nabivuga kuko nihagira ikiba ntibavuge ngo ni jewe. Narafashe umwanya wo kwivyiyumvira ko, fata umwanya wo kwiyumvira ati mbe koko no bigenza gutse kugira uyu mukazana ndamukure mu nzira. Jewe Maria narafashe umwanya, ndafata umwanya ndabategurira n'impano y'ubugeni. Muduka nari mfise nakuyemwe agakakamye maze ndababwiye ati ndabahaye, maze ndabaha n'itongo ruguru. Ariko navyo nari nishimiye nabikora kugira nihagira ikiba ntihagira ubuntunga urutoki. Maze barubaka barabana bamarana umwanya utari muto. Haheze amezi 5 bubatse, jewe Maria naramanutse kugira ndabu uwo mwigeme koko, ndabu uwo mukenyezi uwo muhungu wanje Claude yoba yazanye. Shitse muhira aho umuhungu wanje aba, shitse mu rugo rwiwe, Nadine yaranyakiriye. Nadine arantwengera, Nadine aramfata neza kuko yambona mu buvyeyi. Uko yabona yuko namufashe koko nk'umuvyeyi, ariko je sinari nabikoze kuko namwemeye. Sinari nabikoze kubera ndamukunze. Oya, haba namba. Nari nabikoze kugira nigira inzoka. Je maze gushika mu rugo rwa Claude na Nadine, umwana wanje yarabiryoherewe aravuga ati nyabona ko mama je, reka tumufate neza. Inkuru y'umwana isubira inyuma, nari namanutse mvuga bikungwa y'amaso. Nje kwivuza amaso. Ayo maso yanje adakira, naragenda kwa muganga akambwira ati oya amaso yawe ameze neza. Ariko nkumvisha umuhungu wanje Claude yuko ahubwo ndemvye ngire mpe. Claude maze kubiraba ingene nduga manuka nsubira nduga manuka. Aravuga ati mwana mama, wewe mbona yuko twogumana ngaha. Umwana banshikiriye aho nshaka.
nashaka kugumana na Nadine maze ndamwereka uwo ndiwe. Maze gushika muri urwo rugo Nadine yaramfashe neza, uko amfata neza bikambabaza mu mutima, uko anyita mama nkumva ikintu kimbabaza mu mutima, nkumva acumisa icumu. Nadine yarikora akaja ku buzi, ivyo bita ngo bagiye ku buzi, ariko sinashaka kwaza ku buzi. Nashaka yuko yirukana abo bakozi bose yarafise, maze wewe akaba ari watekera umuhungu wanje, maze wewe akaba ari wafata neza umuhungu wanje. Ariko jewe Maria naricaritse Nadine ndamubwira ati umviriza rero Nadine, jewe ico ndagukeneye ko suko wisiga, suko wikora, suko mbona wambaye izo mpuzu zigereza hejuru y'amavi, ariko nkeneye yuko ufata umuhungu wanje nk'umugabo koko ukamuha ubugabo bwiwe. Sinkeneye yuko umuhungu wanje ari waza kuza arakubura, sinkeneye yuko umuhungu wanje ari we muheza gufungura amazi agakura ku meza, ariko urashobora gufata Nadine ukampera imiti umwana. Arambwira ati mama, umuhungu wawe nta miti namuhaye, ahubwo nyabuna n'urukundo, turakundana n'umuhungu wawe. Ariko ibyo sinavyumva, ngize gutya nsubira ruguru. Subiye ruguru ndavuga nti irifo yuko ndondera ikintu nshobora gukora kugira Nadine ave muri urwo rugo. Ngenda kuri ba bantu bakoresha amangetengete ndabasaba ati sinkeneye yuko Nadine avyara, kuko narumva yuko Nadine nabura umwana arico conyene kizotuma Claude amukura muri urwo rugo. Maze ba bantu barambwira ati ico gusa, ati ico ni gito, maze bampereza ivyo mpereza Nadine. Manutse Bujumbura ndagerageza uburyo bwose, Nadine ndateka ndamuhereza arafungura. Ariko rero inkuru y'umwana isubira inyuma. Amaze gufungura nararavye neza yuko Claude atari hari kugira babisangire, mugabo kubwo gwa rukundo rwabo ntaco Nadine yarya ngo nahereze Claude. Uwo munsi rero Nadine yarambwiye ati muvyeyi urakoze cyane kubona wiyumviriye kuja mu gikoni ugateka kubwajewe na Claude. Maze ndambwira ntoya ni Claude ntarimwo, ni wewe Nadine, ningaha anye ndagutekeye kugira nshobore kugufata neza, ndabe yuko kwibaruka, ndabe yuko mpaga kazana. Nadine arabiryohererwa cyane ko yabona yuko ndamwitayeho kandi nkeneye umukazana, nkeneye umuzukuru avuye iwiwe. Ariko naho vyagenze uko Nadine vyavyo kurya ntiyabiriye, mugabo je sinamenye ko atabiriye, yari yabikiye Claude. Maze Claude atashe Nadine aramugaburira vyavyo kurya, kuko Nadine uwo musi yaragwaye, maze ntiyagira apeti yo gufungura, aca bihereza Claude. Uko niko inkuru yanje y'umubabaro yatanguye. Claude amaze gufungura ivyo vyo kurya ndarindira yuko Claude agira icambariye. Ndavuga ntoya nimbiye Claude ko mutambwira yuko akuzuguruka ari mu nzira, vyagenze gute? Nubwo ntiwazanye ba bakobwa y'Ibujumbura bamwe bakoresha ya miti yo kwifunga imvyaro bakiri bato? Ubwo ntiwazanye wa mukobwa vya birara vy'Ibujumbura bamwe batavyara? Claude arambwira atekama ati reka turabe ingorana hiri. Basimbira kwa muganga. Basimbiye kwa muganga babona igitereko ca Nadine kimeze neza, nta kibazo afise, ariko basanga ikibazo kiri kwa Claude. Ngwa mu gahundwe Nadine yari umukobwa asenga, yari umukenyezi asenga cane. Claude bibwiye Nadine aramubwira ati nukuri Imana izobikora, reka dufukame dusenge maze Imana ibikore. Nanje niyumvira babuzukuru nashaka kwa Claude, wa muryango nashaka kwa Claude ingene bizogenda. Nadine afata neza Claude, Nadine afata neza umuryango wose, naho yumvise yuko Claude atavyara. Maze numva ndababaye, numva umutima uvyimvye, numva ndabuze ingene no bigenza. Ndavuga nti none jewe ndabigire gute? Koko jewe nakeneye yuko Nadine atavyara, akaba ari Claude yafunguye ivyo vyo kurya. Ivyo bifungurwa Claude vyatumye atavyara, ni kuvuga naruciriye Nadine ruhitana Claude. None se nzobigenza gute? Nzopfa naronsa kuzukuru? Mbega koko no vyitwaramo gute? Mbega koko ndabigenze gute kugira ndababwiza ukuri? Mbega nsubire hahandi nakuye vya bintu? Mugabo ndiyumvira ati oya, havyo no babwira, ninabibabwira umwana wanje Claude ari we mfise wenyene w'umuhungu azoca nyanka.
Nadine kuva ico gihe niho yatanguriye gusenga koko vy'ukuri. Nadine yama mu masengesho, Nadine yama mu kwisonzesha, Nadine yama mu masengesho asengera Claude kugira arabe ko ibintu vyova mu nzira bikaja mu buryo. Nkabiraba nkumva ndatuntuye nkavuga ati uyu ni wa mukobwa w'Ubujumbura nacira urubanza, uyu ni wa mukazana wanje nacira urubanza koko, mbega ndabigenze gute? Nanje ntangura kuza ndajana na Nadine gusenga. Njanye na Nadine gusenga, haba umukozi w'Imana arahaguruka ambwira ati Maria, wobuze ingene umutima w'umukazana wawe umenetse, wobuze ingene umukazana wawe adasiba gusenga. Ati Maria, fata ubwiza ukura abana bawe. Maria, abana bawe bagukunda bompi, ivyo wakoze ntavyo bari biteze ko ukora. Maria, fata usaba imbabazi Imana, maze ugende wegera abana bawe nabo nyine ubasaba imbabazi. Maze jewe vyaranse ko noja gusaba imbabazi abana banje, vyaranse ko noja gusaba imbabazi Nadine na Claude. Sinumva yuko Claude yopfa mbabariye, ariko ndavuga ati Mana mpinkomezi. Ndagenda ndicarika Nadine kuko nabona yuko ari we muntu atahura. Nabona yuko ivyo nibajije kubana y'Ubujumbura, kubigeme bavuka y'Ubujumbura atari ivyo koko, uko Nadine yambereye umwana. Yambereye umwana gusumba n'abakobwa nikuriye mu nda. Abo bakobwa 9 ntibigeze bankoreye ivyo Nadine yankoreye, ariko Nadine yankoreye bitangaza. Ndamicarika ndamubwira ati Nadine, burya kutavyara kwa Claude vyavuye kuri jewe. Nadine nakeneye kugukorera ikibi, Nadine narondeye umuti. Nadine nagerageje kugira nshobore kugarinda yawe ntuzopfa ubonye umwana. Nagerageje kubatandukanya na Claude, hanze vyafashe Claude. Ndakwinginze umbabarire kukuntu nari nakwibuyumviriye. Kukibi nashatse kugukorera ndakwinginze Nadine umbabarire. Nadine avyumvise yakoro ya Mosozi arambwira ati mama, ndababaye cyane. Wanyunyereka urukundo, ntibigeze unyereka yuko utankunda. Ati cyo yenda kigushimiye. Ati nubwo ivyari inyuma bitari vyiza, ariko wari wifuriza ineza umuhungu wawe. Ati mugabo araba inabi wanyifurije yagiye ku muhungu wawe. Ati ntugira ikibazo jewe jenyene, ndaza kubishikiriza Claude. Nadine yegereye Claude arabimumvisha. Claude yasohotse atazambaye, araza arandondera honde arambaza ati mama, niwe wakoze ibi? Mama, ni ushaka gutuma ntaronka uruvyaro? Mama, kuki wagize ibi? Mama, nubona yuko nkunda Nadine? Mama, kubiri kutiyumviriye kuri kazoza kacu, kubiri kutiyumviriye kuri twebwe, kubiri kutiyumviriye ku ruvyaro nzogira nanje ndaturikisha ndarira ndamusaba imbabazi Claude. Claude ikintu yambwiye ati mama, ndagusabye uhaguruke ugende. Nashiye mpaguruka ndagenda, arandihira itike ambwira ati duga. Gushika no munsi Claude ntarambabarira, ntambabaza arampa, ariko Nadine aracantelefona. Yama telefona ambwira ati mama, ntuhebe gusenga, senga turazi yuko Imana izodukoreye igitangaza. Iyi ntahe yanje nayizanye kugira mumve mwese yuko gushika no munsi ntarababarirwa, gushika no munsi Claude ntaramparira, gushika no munsi ndifuza imbabazi z'umwana wanje Claude. Ndifuza imbabazi z'umwana wanje Claude kuko Nadine yarambye yuko yampariye. Nagomba rero mpanure aba mama bose bafise abakazana, ntimutunga urutoke umukazana. Ntushobore kwibwira cyangwa kwiyumvira umuntu uko atari. Banza umureke babane n'uwo bakundanye, banza umureke babane n'uwo bashimanye. Bari ku rukundo rwabo rubabera inkingi, bari ku rukundo rwabo rubabere vyose. Jewe nagerageje kwinjira mu rukundo rwa Nadine na Claude, none raba ugwanko nakuye ku muhungu wanje. Rero bavuga ngo urucira mukaso rugahitana nyoko, naruciriye Nadine ruhitana Claude. Bavyeyi mwese mugende kuyumvira kuvyo mwifuriza abana banyu. Mbega ivyo muri kumurakora no munsi n'ukuri, mbega nivyo abana banyu bakeneye, mbega koko niminjira mu rugo rukundo rwabo bizogenda gute? Ndabaretse kugira mushobore kwiyumvira, mushobore kwiyigako. Murakoze. Reka rero ndabagire nti umviriza uko bimeze nuko mutubwira commentaire zanyu, mutubwira mbega mwavyumvise gute, mbega mwumvise gute intahe ya Maria, mbega Maria yari mabukwe ameze gute, mbega wori kuratwumva ariko Armela
Yeah. I'm thinking about this. Ego. Gute umuvyeyi Yeah. yukubaka gukora kino kintu. Wewe mu rujya mwanya abayumvira yuko ariko akora neza, abayumvira yuko yifuriza neza umwana wiwe, mugabo ntabazi ingaruka y'ivyo bintu. Listen to me. Akabanza twakira umwanya ku murongo. Allo BlackFM. Ni sawa. Ni sawa cyane, urakomeye? Bandaho kweli. Ego me. Iyo nkuru kibabaje cyane gaye. Yo, yagukozeko. Ego kabisa abandi. Kamawe. Abavyeyi usanga wabibayemo. Ne barabe basenge cyane kweli. Ego cyane. Ubundi ni atari mugabo n'uwo mumama. Ego me. Uwo mumama yarakosheje cyane kabisa, muze murabe mumugirire surprise kore. Ego kweli. Asaba imbabazi Claude. Ego kweli mumusabira imbabazi kwa korone. Oh. Asha natebwe tuzomusengera nkeka azozimuha. Kazima yimenye yuko yakoze ikibagahanura n'abandi bavyeyi bameze uko. Ego kabisa. Uheze gigwe inshuti yanje. Sawa mwubahwe mudukorera ibintu byiza cyane. Urakoze cyane nawe. Nawe ziriko ziradufasha sana, mukomeze. Urakoze. Ego. Heze gigwa. Sawa. Ego reka tumushimire cyane umukunzi wa Radio BlackFM ngo turabe Maria tuzomugire surprise call. Reka tuzobikora. Maria tuzomugira ati rero burya rero no ku radio surprise call urabizi ko tuyikora. Gire effort Claude. Gire effort usaba imbazi Claude. Beje ne ko ndabwira rero Almera kino kintu anajewe iyo mba Cloud. Nari kugira kujya Claude yabigize. Sinumva babarira. Reka nakireriya kwanza. Aleriya. Namahoro cyane nayo gute? Nakoreye ibintu by'ubutungane cyo. Oui mon chef. Ni kibazo wa muhungu we ni hatari. Hatari gusa. Ego. Agahera kubabare. Ego cyane. Yenze wumva umuvyeyi yiyumvira gukora ikintu nk'eto abageze ku rundi rwego. Ariko nyene bibaho urazi ko abantu biyumvira gutandukanye. Ego cyane. Kandi nawe wishize mu ruhande rw'uwo muhungu urumva kumubabarira byo kugirana n'umuvyeyi. Voilà. Rero no kwihangana mu bisanzwe abakozi yarayakoze n'ikazima yemera ari ikintu katomuhari. Ego cyane. Haba mushishikare mudukorera umuti kabisa twese ko turafashwa kandi hariho ibintu bimwe nyene bigenda bidukora. Ni witagati reka tugushimire Elia. Ego kabisa mushishikare mudukorera umuti twese batekora. Uheze gigwe Elia turagushimiye cyane. Urakoze cyane Elia reka tugushimire gose. Iravuze ati nanje iyo nabandi ndi Claude nogize nk'uko kwa Claude. Oh la la. For real nanje sino mubabari. Almela this is too much. No worry about. Birababaza Almela. Yo mama wawe. Mama wawe mugabo mama wa n'umuntu. Ariko mama wawe tunareke na Claude sivyo? Tunareke na Claude. Ukaza usanga DJ udakunda umudamu wiwanje uri mama naje ntunkunda mugaruva uyo mu mama ikibazo ntigeze yerekana yuko ambanka yavuga ati jewe ivyo nzokora byose nzobikore ku buryo batavuga yuko ari je nabikoze yagumye yerekana urukundo yaramwete Claude yuko yakiriye Nadine kandi yamukunze ngo mwana mutse nukuri iyo ntaye jewe irankoze ku mutima cyane nukuri ndakeje uwo muntu yamubaye hafi aha ni kuntaye yambere ego ngo Emmanuel ngo ndaryohewe kuri Maria ndababaye kuri Florence kandi ndasabira ku Mana yaremye ijuru n'isi kugira ikomeze kubaba hafi urakoze cyane ndagushimiye allo BlackFM ni sawa cyane ego Asha mu bisanzwe gusa nyene mbanze niyo gisikize na jewe ndasingorane limiteri zo haba imfunga kubw'umukopo ego turapura ndapuro ya de ntabwo bangira ntangorane byatse ndongera urakuwundi uraza kwa kundi mukopo ni atarahuga umviriza rero ego jako mu bisanzwe
je ubwanje numva umenga birababaje kweri ngiye numva vrema ikintu kimbabaza mu buzima ni ryambere ubabaye gutyo ntabizi none amera je ko atabise narifise mpore ego ntimuzi yuko mwaba muntera ubwoba ntibinshavutse gusa rero ubu ego sha vrema ndababaye sana yo mpore di kandi rero ego je mfasha akanya ko kugira ko guhozana dine ego cyane yihangane cyane vrema kubera ivyo n'ibintu iyo nika ishika kenshi ego kandi ndahojeje n'abantu bose biriko birashikira muri kino gihe ego me hama ikindi naco ndahojeje kandi nande basha Florence. we ninde umugabo we ni Claude ego Claude vrema yihangane sana kandi cyane gose ego cyane kubera yuko nawe je sinumva ingene no kwisitiba iyo nja kuba ndiwe ubwa mbere umuvyeyi amara umuvyeyi iyo kairinzi ishika ivuye ku muvyeyi ndumva sinzi ico nokora ego ni na hamwe usanga ku ruhande rumwe yiyahuye yo hanyuma ikindi naco ego cyane reka ku ruhande rumwe tugarde imbabazi basize umuvyeyi wiwe ego muga kandi rero nka campuni akaguha abantu bose biteze gusaba imbabazi inyuma y'imbabazi niye procedure bizoca bigenda gute voilà bazokora kugira ngo bahinduke ego mbega hazokogwa iki rero abantu bitwaza ngo mbabarira ngo ibi n'ibi ego ukavyumva mugabo kandi none bihinduye iki eske bazoca boba bagute bitandukanye ko bari babayeho uzokora kugira ngo ndavyibagire wowe uvuga ati rero imbabazi ntizifuta ikosa riba ryabaye ico ni kimwe vrema kandi umuntu akwiye gukurikiza mugabo probleme ihari je ku bwanjye nashobora guca niyumvira ati eske ndazimuhaye ni ikihe kintu agiye gukora kuko ireve anyeretse yuko yahindutse vyonezeye ego cyane muga kandi kuvuga ngo mbabarira mugaca usanga ngumye bya bindi urabigumye nko muri we mu mutima bikakugumamo navyo kandi birababaje ku rundi ruhande ego cyane rero kubw'ivyo kweri mu bisanzwe abantu n'ubu ndazi n'ubu hariho abantu bariko baravyumviriza babikoreramo ndabizi ibiyaranje rero n'ukuri kubw'iyi ntahe kweri baraba ikintu gishasha bahindura vrema ku buryo bazoshinga nabo intahe nk'uku nyene niwitsagatire reka tugushimire asha ndabashimye gose mubandanye ya surprise nyene mwemerera ujya muvyeyi muyimukore vrema ngira ngo hari ikindi kintu gishasha mwomubwira ngira kirenga ku vyabaye urakoze cyane kandi ndagushimire ndabona yuko wafashe umukopo ukwiye sawa urakoze kunyirukana uheza kekwe nshuti yanje nawewe nzosohira ukwezi guheze urakoze cyane uzoma facture ntaco reka ego urakoze cyane reka twibandanyize ndababwira abavyeyi bameze nk'uko vraiment murumva yuko benshi bababaye kandi nawe uri muri ico kibanza urumva yuko ukumva ko birababaje gose Rahabu Oui. Numvise ijwi ryawe ndaruhuka. Bonjour. Bonjour. Urivana abantu muri koma Rahabu? Oui. Ijwi ryawe rivana abantu muri koma? Yendo byonse. Rahabu. Oui. Meze Meze bien. Nawe gute? Ndahubuke. Ego ndababaye. Yo, mpore Pole sana. Nukuri nko kumvuga barafite ku mutima nyene bungane. Yo. Kubera ko n'abane gusubira babona nari nkuko basha. Si bose Rahabu. Ega si bose abantu. None wewe wababajwe n'iki mu bisanzwe ga Rahabu? Uyu umera ibintu yakoze byinshi. Nyarakwiye kubikora. None basi ko umuhungu yaje ashimanye n'umukobwa w'abandi. Ntiyari kubareka bakiri bane. Kandi atashaka umukobwa w'ibujumbura ingene muza muratereka izo nzara. Oya none nzara hacu zitwaye kandi ku rukundo umuntu amwe wifata. Ujye umuntu ucumugira nk'ivyo. Bivana n'umuntu wose ingene avyumva Rahabu. Gusabira babateze none nubona ko yataye mu kaga umwana wiwe cyane gose bavuga ngo urucira mu kaso ugatwara nyoko reka n'amamyoko narawe yarawikwegeye none ariko arahikukuntu kuyesikiza bitagikunda bitagikunda ko Claude yarababaye cyane oya nawe yarimera ubabara vyama ko birababaje none wewe ga Rahabu ubwiye iki abantu bameze nk'uko
oya nibihanure ntaco nababwira kirenze kwihanura gusa nibihanure bareke urukundo rwabaye ku bana bikundanire bonyene yego cyane ariko gusa nyine nta kundi umuvyeyi yamara umuvyeyi nihanure basi amugirire imbabazi urakoze cyane yego reka ndagushimira Habu ndabwiye ko tukiri kuri radio BlackFM turacari muri wa mwanya mwiza w'intahe yanje aho muduhereza intahe zanyu kugira dushobore kuzishikiriza abandi zitwigishe ndabona abakuru ari benshi n'ubutumwa ni bwinshi allo BlackFM arumera neza ni sawa urakomeye akomeye ego cyane ojeje nakugenda barumviriza ego me ibyo tweko turava mu bintu by'urukundo mu gihe niho ufise umwana uzi ko ari mu rukundo rw'umuhungu n'umukobwa ego me isoko ukinjira mu rukundo rwabo kuko Imana ikora n'ibizi igituma yabikoze ego cyane kuko icyo ugiye kwipfuriza umuhungu wawe si cyo kimubako ego me uko no kuvuga icyo wankana allo ndakumva ego cyane turakumva icyo wanka nico ubona ego me ukuvuga rero iyo umuntu umaze kubona ufite umwana w'umukobwa cyangwa umwana w'umuhungu ugasanga bamwinjira mu bintu by'urukundo kirazira kwinjira urukundo rwabo kuko ntubuzi igituma barahuje ego cyane ukuvuga rero hari igihe wiyumvira ngo iranamukorera ikibi umwana w'umukobwa ngo umuhungu wanjye agume ari reserve nka kwa kundi yari asanzwe yimereye ati usanga rero cyane kibi ugiye gukorera wa mukobwa kibaye kuri wa muhungu wawe nk'uko nyine babivuga umva nihanyu bavuga ati uricira mu kaso ugahitana nyoko ego cyane kirazira rero gufata ubuzima bw'ubundi muntu ngo umwana ukamenya yuko iryo hiwe utashobora kumenya umwinjira amanuka w'umunyagisagara ntuzi ibyiwe kuko bose ntibameze kumwe ntitumeze kumwe urumva rero umuntu wese afite uko Imana yamuremye ego cyane reka ndagushimire uheze gigwi reka tuza twakira uwundi umwe hama tubandanya ikiganiro cyacu cyo tuja mu mwanya mwiza wo gusigura ego tubasigura byinshi ngo nanje ndumva ko ari ingorane nanje barabingize umugore twabanye yasize amayishano kubera twavanye kumvo zimuvuye ko n'ubu nteye yo mpore niyatari sana ubutumwa ni bwinshi cyane mwara umutsangano ngo muha umugisha n'uhoraho Imana yaremye ijuru n'isi Ahmela and Mingo yo ewe BlackFM waje hageze nzokugwa inyuma ariko n'ukuri Imana ibaho ica umutima wanyu uyifuza urakoze cyane ndagushimiye cyane mwarabu ngo bitse kuri BlackFM mwabyutse impore hama ndiko ndabakurikirana ngaha mu kinama nagomba urakoze cyane isaha zibiri zuzuye neza tuza kubana nawe ngo mwana mutse amahoro byo kunda ko muma mu kanya gatonya nawe uhezagirwe turagushimiye gose turaje ngo bite Ahmela Mingo nukuri muranezera tro naho ntafona mba ndiko ndabumviriza ngo kandi ndabwiye yuko ndabakunda ngo muri creative ngo mwakira amashugwe yanyu. Thank you so much nakwe turagukunda cyane. Dufite creativity vya vrai. Merci Desire Bubanza mu kanya gatonya turaje ugiye tugusigurira nirizina ariko reka mbwira abantu bose ko tubashimiye cyane murabona yuko isaha zibiri zuzuye neza tugiye muri wa mwanya mwiza wa sigurira for real ibintu ntivyoroshe ariko beto imbere yuko tuja muri ivyo bintu nagenda nabwire yuko guys uko ibintu vyogenda kose irifo yuko twiga kubabarira abantu no kwibabarira natwe ubwacu uku kuntu Cloud ameze sinumva yuko nanje yoguma nkuko Elia yabivuze sinzi niba ari Elia canke ari Roger ariko niyige kugira menganira habo yige kuraba ababarira umuvyeyi wigo cyane ko umuvyeyi we arakuze turavyumva ashobora no kuba yuko ivira mu mubiri mwa kino gihe nk'uyogenda atamuhaye izo mbabazi yosigarana igikomere ku mutima yiyumvira ati kubera iki ntabikoze sinico gusa ahubwo je nibaza yuko kubwiwe kubw'amahoro yiwe kuko yuhariye uronka amahoro na wa wundi akaronka amahoro je nibaza yuko icambere na mbere yo kwiha amahoro wenyene ubwiwe maze akarekurira umuvyeyi kuko umuvyeyi ntiyagumye muri vya bindi yarasavye imbabazi kuko yarabonye igikomere yakomerekeje umwana wawe ndumva yuko Emmanuel vraiment ntamusiga Emmanuel no fuma nisiga ko ndagusiga
amahoro Wumvise ko naje sigazi ama verbe uhora umbwiye. Erega rero nawe uriko uravuga uko hariho burya abantu bakora ikintu kuki bakora ikibi bitwaje ngo bazosaba imbabazi mugabo batabanje kuyumvira ku kibi bagiye gukora. Erega yarazi yuko umwana wiwe n'ubundi azovyara mugabo atavyara rero mwebwe muvuga korode nimere kuko akona kandi imana rero nyene yifyondeye niyo izobinye ko ntibigenda. Erega wosanga ku kuntu izobigenza ari mu gihe yatanze imbabazi ari izoca imiha uwo mwana. Wowe rero uvuga Emmanuel wovuga uti Claude niyihereza imana maze imana nizoruhura umutima wiwe. Nizo nayo ko ariyo yabyigiriye n'ubwa mbere. Urakoze cyane. Murakoze. Thank you so much. Reka rero ndabibifurize ibihe byiza na Radio BlackFM n'ikiganiro Good Morning ndababwire yuko ikiganiro cacu ari Good Morning igice ca intahe yanje kirangiriye hano mu mwanya mutonya cyo tuza muri cya gice cyacu ciza ca sigurira mwaro mutanganoro